Colloquium tertium. Personae. Delia, Syra, Aemilia, Julia. Puella dormit. Quae est puella quae dormit? Puella quae dormit est Julia, filia Aemiliae. Ancilla cantat. La la. Quae est ancilla quae cantat? Ancilla quae cantat est Delia. Cur Delia cantat? Delia cantat quia laeta est. Syra Deliam audit. Syra et Delia sunt ancillae Aemiliae. Syra. Sht, Delia! Puella mea dormit. Delia. Puella tua? Quae est puella tua? Syra. Est Julia. Delia. Julia non est tua puella. Julia puella Aemiliae est. Syra. Julia est filia Aemiliae, et mea quoque puella est. Delia. La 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 la. Ancilla laeta cantat. Syra. Sht! Julia te audit. Syra irata est. Delia. Ha ha ha! Julia me non audit quia dormit. La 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 la. Delia ridet et cantat. Julia Deliam audit. Iam non dormit puella. Venit Aemilia domina ancillarum. Delia iam non cantat neque ridet, quia dominam videt. Aemilia, quae Juliam non videt, Syram interrogat. Ubi est Julia, Syra? Delia respondet. Filia tua non hic est, domina. Syra. Domina non te, sed me interrogat. Aemilia interrogat Syram. Cur filia mea hic non est? Syra. Julia hic non est quia dormit. Julia quae iam non dormit, Syram vocat. Syra! Syra puellam non audit, sed Aemilia eam audit. Aemilia. Julia non dormit, te vocat. Syra interrogat. Quem Julia vocat? Aemilia respondet. Te. Julia Aemiliam vocat. Mamma, mamma. Iam Syra Juliam audit. Syra. Julia non me, sed te vocat, domina. Julia venit, et Aemiliam interrogat. Cur Syra non venit? Aemilia. Non venit quia te non audit. Syra. Oh, hic est mea Julia puella. Aemilia. Mea puella est Julia, non tua. Sed cur non dormit? Non Syra, sed Julia respondet. Quia ancilla cantat et ridet. Aemilia irata, Syram interrogat. Quae est ancilla improba quae cantat et ridet? Syra non respondet. Cur non respondet Syra? Non respondet, quia dominam videt iratam. Syra ancilla proba est. Julia. Iam non cantat ancilla neque ridet. Aemilia. Neque iam dormit mea puella.